Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Azordi, nou pou koumans enn nouvo sesion lor bann rapel exklizif pou lemwa de Ramadan. Alor, konfinnman ou pa konfinnman, nou pou bizin fer Ramadan. Dan nou lakaz, oubien ninport ki plas ki nou ete, nou pou bizin obzerv antan ki enn mizilman sa mwa beni de Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou enn lord dan Koran, dan Soura Baqara: Ya ayyuhalladhina amanu, o bann dimoun ki ena iman, kutiba alaykumus siyam. Siyam, roza dan nou langaz, finn et preskri lor nou. Kama kutiba alal ladhina min qablikum. Parey kouma siyam, le zenn, roza, finn et preskri lor bann pep oparavan. La'allakum tattaqun. Afin ki nou atenn lapiete. Donk Allah subhanahu wa ta'ala, toudabor, finn preskrir siyam lor nou, ki vedir li enn obligasion. Li obligatwar lor nou. Nou, selwi ki pe konsider nou, nou ena iman. Si nou ena iman, nou krwar dan Allah, nou krwar dan linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala, alor nou bizin konpran ki roza obligatwar lor nou. Mazorite bann oulama dir ki le zenn, li obligatwar mem lor bann non-mizilman. Sof ke bann non-mizilman, ki li swa kretien, zwif, indou, ninport ki relizion, si Allah donn zot lasans pou zot retourn ver Lislam, zot relizion, lor lakel Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou tou, la relizion de la soumision. Soumision a le Kreater inik. Se pa enn relizion ki apartenir a mwa, sa. Se pa enn relizion ki apartenir a enn pei. Se enn relizion divinn de lapar de Kreater de tou dimoun. Si arive, enn mizilman e enn non-mizilman, li finn gard, li finn obzerv le zenn de Ramadan, biensir, sa pa pou profit li tan ki li pa retourn ver Lislam. Zour li retourn ver Lislam, li rekonet linisite d'Allah, li rekonet laprofesi de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li viv kom enn bon dimoun lor later, tou so bann bon aksion ki li finn fer dan lepase, Allah pou pran sa an konsiderasion pou kont li dan so bon kont. E tou so bann pese, si li anbras Islam, pou efase. Sa se faver Allah lor so bann kreatir. Me nou mizilman, nou koz nou azordi, siyam finn et preskri lor nou, ki vedir li obligatwar lor bann dimoun ki satisfer sertenn kondision. Siyam li obligatwar lor om e dam e tou enn sakenn ki finn atenn laz de la piberte. Kan nou atenn laz de la piberte, oubien nou enn adilt, misie, madam, an bonn sante, nou pa malad, nou lekor pa feb e nou pa dan vwayaz, alor siyam, le zenn, li vinn obligatwar lor nou. Vedir si enn misie, enn madam, li an bonn sante, li adilt, li an bonn sante, li pa feb, li pena bann medikaman pou bwar pandan lazourne, e li pa dan vwayaz, li bizin gard roza. Parski selwi ki malad, li kapav pa garde ziska ki li bien. Lerla, li ranplas li. Sa bann detay la, li pou vinn dan lot sesion. Enn zanfan ki finn atenn laz piberte. Enn zanfan ki finn atenn laz piberte, li bizin gard roza. Kouma nou kone enn zanfan finn atenn laz piberte? Sa se responsabilite bann paran. Enn mama, li bizin kontign swiv so tifi. Se enn mama ki pou kone eski so tifi ki finn ariv laz 12 an, oubien 11 an, oubien 13 an, finn gagn so manstriasion. Dimoman ki sa tifi finn gagn so manstriasion, kone ki le zenn de Ramadan finn vinn faraz lor li, finn vinn obligatwar. Ki vedir li finn vinn enn adilt, dapre Lislam. E enn papa, li swiv so garson. Parski Lislam pronn lapider. Enn papa, li swiv so garson, enn mama, li swiv so tifi. Donk, si garson la finn koumans fer bann rev, kot la, vedir so ghusl, so leta de grann ablision finn kase, ki nou apel li, kouma nou kone, nou apel li enn rev erotik. Li finn fer enn wet dream. E li finn trouv dan so linz, dan so souvetman, enn sibstans gliant ki nou kone antan ki adilt, se spermatozoid, sperm. Alor, si sa garson la finn atenn sa laz e li finn gagn sa, savedir li bizin kone, papa la bizin edik li ki li finn vinn enn adilt dapre Lislam. Ki vedir enn adilt isi, ki sertin bann regleman aplikab lor li, alor ki oparavan li pa ti aplikab. Se sa ki nou pe rod dir par adilt, li finn vinn baligh. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir le zenn de Ramadan lor bann adilt e bann zanfan ki finn atenn laz de la piberte. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki sa lobligasion la, Allah subhanahu wa ta'ala ti obliz sa, ti fer sa obligasion la osi lor bann pep oparavan, bann Zwif e bann Kretien, e osi bann lezot pep. Pou informasion, dan tou bann plas kot finn ena dimoun, Allah finn anvway enn mesaze. Allah subhanahu wa ta'ala vedir, pe dir, "ولقد بعثنا في كل أمة رسولا." Allah finn anvway ver tou pep enn mesaze. "أن اعبدوا الله", pou inform zot lobeisans Allah, ladorasion Allah inik, "واجتنبوا الطاغوت", e abstenir avek lidolatri. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer siyam, le zenn, obligatwar, parey kouma ti obligatwar lor bann pep oparavan. Me sak pep, zot ti ena zot regleman ki ti apropriye a zot lepok, a zot sitiasion. Me nou tou, vedir nou finn gagn sa preskripsion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn inpoz lor nou le zenn? Toudabor, Allah subhanahu wa ta'ala, li inpoz lor nou bann ibadat, parski li le rwa, le kreater, letr siprem, limem nou Bondie. Allah subhanahu wa ta'ala, li inpoz lor nou sertin bann akt de soumision. Nou, antan ki so esklav, akoz sa nou apel li enn esklav pou Allah. Nou pran lord avek Allah. Allah dikte nou ki pou fer, nou fer li. Nou soumet a Allah subhanahu wa ta'ala. Me dan Allah so bonte, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn inpoz enn kiksoz lor nou, li pa inpoz enn kiksoz ki odesi nou limit. Pena okenn lalwa ki Lislam finn mete pou nou imin, eksepte ki li dan nou porte pou nou aplik li. "لا يكلف الله نفسا إلا وسعها." Allah pa finn inpoz nanye lor enn dimoun, sof dan lalimit de so kapasite. Si arive ena kit lalwa ki pa dan nou kapasite, sa lalwa la li anleve lor nou. Mem ziska zordi. Si enn dimoun, par exanp, li malad, li pa kapav obzerv le zenn di Ramadan, donk sa lalwa la, li anleve lor li. Sa se bonte de lapar de nou Kreater. Donk Allah subhanahu wa ta'ala finn inpoz sa lor nou, finn preskrir le zenn di Ramadan lor nou avek enn rezon. "لعلكم تتقون." Afin ki nou atenn lapiete. Taqwa, frer an Islam e ser an Islam, li pli vast ki lapiete. Taqwa se kwa? Taqwa se enn leta, enn sitiasion, enn metriz de swamem. Ki nou ena sa kapasite, taqwa, setadir se enn atribi kot fer nou aksepte pou obeir Allah, tou sa ki Allah dir nou fer li, e kan Allah anpes nou, defann nou enn kiksoz, nou res lwin avek sa. Sa se taqwa. Nou obeir Allah so bann lobligasion ki li finn mete lor nou, avek lespwar pou nou gagn so rekonpans, e nou res lwin avek le defandi, par krint, atansion ki Allah li sanksionn nou. Selwi ki ena sa santiman la dan li, li pe obeir Allah, parski sa se lord de so Kreater, avek lespwar ki Allah pou rekonpans li lor later e dan lodela, e anmemtan li abstenir avek le defandi ki Allah finn inform li dan Koran e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn li. Li pe res lwin avek le defandi pou ki Allah pa sanksionn li lor later e dan lodela, sa leta la apel sa taqwa. Donk, atraver siyam, nou ariv a sa degre de taqwa. Taqwa dan nou koze. Nou pran kont ki nou koze. Nou pran kont ki nou koze. Nou pa koz bann koze ki nou fer Allah ankoler. Nou pa koz bann koze ki nou fer, nou mank respe Allah. Nou mank respe Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa koz bann koze ki blesan, ki fer dimoun so leker fer mal, ki fer dimoun so larm koule. Nou pa koz manti. Nou napa fer dimoun, vedir, soufer par nou bann parol, bann fos akizasion, oubien nou met pese dimoun deor, oubien nou menas dimoun, nou fer dimoun per. Taqwa de nou lame. Nou napa dezobeir Allah par nou lame. Nou napa trise, nou napa fer koripsion, nou napa kokin, nou napa agres dimoun. Taqwa avek nou larzan. Nou napa depans nou larzan dan haram. Nou pa explwat larzan dimoun. Nou pa explwat dimoun atraver nou larzan. Nou napa efrey dimoun akoz nou pouvwar larzan. Nou servi nou larzan pou fer dimoun ditor. Taqwa dan tou laspe de nou lavi. Se atraver as-siyam, atraver le zenn. Donk, sa ibadat la, enn ibadat tre inportan pou nou sa. Sa ibadat la, li parey kouma enn loto pou bizin al fer servicing. Apre sertenn kilomet, kouma nou kone, apre enn nonb de kilomet, enn loto bizin fer servicing. Ki vedir bizin verifie tou so bann parts. Bizin verifie so delwil, so frin, sanz kiksoz ki bizin sanze. Sa servicing la, li garanti enn long vi stab de sa masinn, e osi, li vinn enn sekirite pou lezot ki pe mars lor semin. Parski enn masinn ki nou pa fer so servicing, li enn danze pou le kondikter e li enn danze pou bann pieton e bann dimoun ki lor semin. Parski li pena garanti kan li pou pez frin, eski so frin ankor bon? Eski so moter pa pou brile? Parski li pa pe fer servicing. Donk, pasan le dat de servicing, loto la, li vinn vilnerab, li vinn enn danze potansiel pou lezot. Lamem soz pou le mizilman avek le mwa de Ramadan. Le mwa de Ramadan, le mwa de Ramadan, li parey kouma le mwa de servicing. Pandan 11 mwa, nou finn viv lor later avek nou bann o e nou bann ba, nou bann lobeisans, nou bann dezobeisans, nou bann erer. Lavi finn fer so lefe, lemond materyel finn fer so lefe lor nou, lor nou leker, lor nou lespri, lor nou lavi, lor nou konportman. Nou finn fer boukou erer, e dimoun inn fer erer anver nou. Nou finn mal azir, nou finn mal depans nou larzan, nou finn mal servi nou lafors, nou finn mal servi nou lalang, nou labous, nou bann parol ki nou koze. Alor, finn ena boukou bann sekel lor nou personalite. Petet nou pa trouv li, dimoun kapav trouv li. Ki kantite lemond finn fer so lefe negatif lor nou. Le mwa de Ramadan, se le mwa de servicing. Nou pe rant dan sa mwa la antan ki enn mizilman pou nou pirifie nou lekor, pou nou reaziste bann lefe katastrofik ki dounia, lemond materyel finn ena lor nou lavi, par met nou dan enn lavi spiritiel, par ranforsi nou spiritielman. Nou remetriz nou lalang, nou pirifie nou lalang, nou pirifie nou larzan, nou pirifie nou lekor, nou pirifie nou lizie, nou zorey e nou lespri atraver le mwa de Ramadan. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou avek sa parol, "لعلكم تتقون", afin ki zot atenn lapiete. Donk, frer an Islam e ser an Islam, pa souzestim le mwa de Ramadan. Le mwa de Ramadan, se enn mwa beni pou nou, pou ki nou kapav, apre le mwa de Ramadan, ariv dan enn leta kot nou kapav, pandan sa 11 mwa ki pou swiv, nou kontign res an bonn sante dan nou lavi spiritiel e dan nou lavi materyel. nou res enn dimoun stab, ki li enn dibien pou noumem e nou pa vinn enn danze pou lezot. Parski selwi ki pa pou obzerv lemwa de Ramadan, li pou parey kouma sa loto ki finn ariv aterm pou li fer so servicing, li pa'nn fer, li enn danze pou le sofer e pou lezot. Li pou enn danze pou limem, demin ninport ki ler li kapav devie, li kapav glise, li fer bann betiz, e li kapav osi vinn enn danze pou lezot dimoun, par so konportman, par so atitid e par so fason de viv. Donk, nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit mwa, mo bann fami, ou bann fami, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou zwenn Ramadan, me osi, pa selman nou zwenn Ramadan, nou viv pandan Ramadan, me osi fer nou benefisie avek sa mwa beni de Ramadan. Par sela, nou dir zot, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.